Hello, my dear viewers. Once again, welcome back to my YouTube channel. Ami khan hode aji moi health talk kata ekta banai ase, PCOS, kun ke polycystic ovarian syndrome koi, maiki laga bimari ekta ase na, female reproductive organ te ula laga bimar ekta ase, aro polycystic ovarian syndrome etu tu ekta hormonal disorder ekta ase, which enlarges the ovary. Etu ovary tu dangor hoi jai aro tate para bitor te etu cyst khan tu form hoi jai ase. Aro ekta hi symptom ekta hi nohoi na, ami khan para alag alag bimar, alag alag problem dikhibo. Etu karne a collection of different problems, symptoms, etu ke moikhan syndrome koi. Age factor tu ki ki ase koile tu, moikhan mens start kura time te para 11, 12 years, nohoile bi 14, 15 years enaka para bi happen kuri, till up to menopause time tak te bi kunuba tu happen kuri. Most common khan tu 20s, 30s enaka na, swali khan etu khan enaka la time te bishi bhag tu common ase. PCOS tu actually kinaka kurina olai koile tu exact cause tu etia tak bi unknown ase. Hoile bi environmental factors na, hawa pani hisab te aro ketiaba tu genetic etu la hisab te para bi etu vary kore. Symptoms khan tu ki ki ase koile tu, moikhan etu koa nishina PCOS thakishe koile tu menstruation abnormalities etu khan dikhi pabo. Ami khan laga every month periods jate changes thakibo. Bishi bishi ja khan ketiaba komti jai, ketiaba komti ja khan bishi jabo, nohoile bi irregularity na month starting phale ahi thaka last phale bi jabo, nohoile bi mohina te duibar tinbar bi irregularly jabo. Bishi painful thakibo apni la menstruation tu, intolerable thakibo. Ketiaba tu quantity bi scanty komti jai, or ketiaba tu bishi jabo. Every month bhal para jai thaka tu ketiaba tu spotty jabo, 2, 3 months thaki kena ahe aro gap la piche te jabo, enaka irregularity, menses te irregular, etu bishi common symptom, striking symptom ekta ase. PCOS khan thakishe koile apuni la sleep pattern bi disturb hobo, bhal para ghumabo naparibo na. Next tu ase moikhan weight change thakibo na, weight te ami khan ojon te changes thakibo, overweight, obesity, nohoile bi difficult to shed weight na, etu khan hobo. Moikhan khao burden bishi bhari feel kuribo, ojon tu nami bole time loi na, jaldi jaldi uthi bole tu hoile bi nami bole time loi, aro bishi overweight, mostu mostu hoi jai. Moikhan hair te saishe koile tu male pattern ekta loi bishi, moikhan la hormonal tu na, hormone change ekta, etu face te, nohoile bi upper lip khan, chin khan, neck, komor, batak khan sob te chuli tu bishi bishi ulabo, mota nishina, olop dari khan ula nishina bishi dikhibo. Etu bi hirsutism koi medical term te. The other hand, matha te moikhan la scalp te tu chuli khan hair fall khan notice kuri na, part part te comb khan kurile, kanghi khan marile bi chuli giri, eni chuli tai bandile bi giri, enaka etu bi ekta pattern ekta moikhan notice kuribo. Skin te saishe koile tu moikhan ketia PCOS thakibo, bishi oily hoi jai, etu nimite acne khan na, especially teenagers khan, nohoile bi 20s, 30s te thaka youth khan acne tu bishi thake. Moikhan bishi bhag tu khali oily skin hobo para thake, ena bhabi hoile bi underlying causes tu saishe koile ketiaba tu apuni PCOS thakishe koile bi apuni enaka acne khan bi thakibo. Complications khan ki ki ase? PCOS time te menstruation ketiaba tu irregular ase, kunuba tu bishi jai na, to apuni etu menses bishi jaishe koile tu anemia develop kuribo. Aro etu anemia tu ki ase, apuni detail te jabole mon jaile tu moi link te dhali dibo, etu laga topic separate banai na ase, anemia tu apuni tate detail pabo. Etu tu ase burden te khun komti hoi ja laga ase na anemia tu. Anemia nishina tu infertility, high blood pressure, type 2 diabetes mellitus, heart disease, aro endometrial cancer in later stage, etu khan bi olabo. 50% of PCOS cases khan tu na unnoticed hoi jai, najani kena moikhan bishi hoa piche te jani. PCOS te kena janibo, abdomen la ultrasound loi kena tate para apuni etu dikhi jabo. PCOS ase koile tu alag symptoms khan like depression khan bi hoi jabo ketiaba tu, aro sleep apnea, bhal para naghumai, anxiety disorder thake, etu khan bi related ase. Causes khan tu moikhan poor lifestyle para bi ekta ase. Ami khan thik time te regular exercise khan nathake, healthy food nakhai, we are overfed hoile bi undernourished ase na, moikhan la gao te lagia la nohoi kena ami khan muk te ki mita etu he bisare. To etu para ami khan la lifestyle aro moikhan la kha lua unhealthy food khan bishi kha para alag alag toxins khan khabo body te jama kurina etu para bimar alag alag kuri de. Lack of good quality sleep. To bhal para nughumai, actually moikhan 6 to 8 hours to deep sound sleep hobo lage, hoile bi moikhan bhal para nughumai, etu hoa para bi moikhan laga khabo body te bhari kuri di kena moikhan fresh nukure. Enaka kurina moikhan laga alag alag bimar olai de. Wrong diet, sedentary lifestyle, lack of proper sleep, etu para bi moikhan ke risk te thali de moikhan la treatment te. Dawai ekla nohoi kena ami khan para bi lifestyle etu khan olop manage kurile bishi bhal hobo. Para tak etu kha lua food khan te bi saishe koile tu ki ki bhal ase koile tu organic, local, easily available na in and around us. Moikhan la osor te ki dikhi local khan etu khan para tak khabi, para tak company la bag etu khan hi bishi desire nukuribi, hoile bi freshly organic produce moikhan la osor te ki dikhi etu khan consume kuribi. Homeopathy te bi moikhan etu PCOS nimite dawai alag alag dawai khan bhal bhal ase. To but koa nishina apuni la full case taking lobo, apuni laga investigation, blood report etu khan sob loa piche te apuni ke dawai tu dibo. Maiki khan la bimar alag alag life bi risk hoi jai. Chutu ekta para thik time te sa nai koile. To kata ekta para ami khan olop knowledge te thakibo nimite olop symptoms khan, olop bimar laga olop koishe outline khan ami aga ase. Apuni khan kunuba ena ase koile to doctor khan ke jaldi chaile apuni etu jaldi bimar tu bhal hoi jabo. Take care. Thank you.